Amma huququl awqat binafsiha, adapun hak waktu. Nah, yang tadi hak pada waktu. Yang kedua ini hak waktu. Nah, hak waktu itu contohnya kamuraqabatillah. Nah, seperti muraqabah. Muraqabah. Kita ini merasa selalu diawasi oleh Allah. Kita selalu merasa dilihat oleh Allah, didengar oleh Allah, diketahui oleh Allah. Itu muraqabah. Adapun hak waktu seperti muraqabah, musyahadah, wa ghairihima, dan selainnya, minal muamalatil batinah, daripada muamalah yang batin, faman fatahu syai'un minha, siapa yang luput daripadanya sesuatu, la yumkinu qada'uhu, tidak mungkin bisa membayar, mengqadanya. Idil waqtul akhar, karena waktu yang lain, lahu haqqun jadid, baginya hak yang baru, la yasa'u ghairah, yang tidak meluasi akan selainnya. Jadi hak waktu contohnya itu seperti muraqabah. Nah, apalagi contohnya musyahadah, apalagi syukur, itu hak waktu. Nah, apabila kita kada bersyukur dalam satu nikmat, syukur tu kada bisa dikada. Apa misalnya mengkada syukur kadada. Karena syukur itu ibadah batinah, sifatnya hak waktu. Kita ini tiap detik kada lepas daripada nikmat Allah. Tiap detik kada lepas daripada nikmat Allah yang kita syukuri. Nah, bila detik ini kita kada bisa bersyukur, lepas. Detik yang lain memerlukan syukur lagi. Jam berikutnya memerlukan syukur lagi. Nah, syukur yang tertinggal itu sudah hilang. Kada bisa kita membayarnya, kada bisa mengkadanya. Nah, itu perbedaan antara sembahyang dengan ibadah-ibadah batin itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Muraqabah tadi contohnya. Nah, mestinya kita pada saat ini kita merasa bahwa dipandang oleh Allah. Lalu muraqabah tu kadada, kita kada di lain waktu. Nah, lain waktu itu perlu muraqabah jua. Kada cukup untuk muraqabah yang sudah hilang, tertinggal itu. Nah, jadi hak waktu ini bila mana sudah lepas, hilang, kada akan bisa terbayar lagi. Karena waktu yang kedua menuntut hak yang baru lagi. Qala Syekh Abul Abbas Al-Mursi, "Awqatul abdi arba'atun la khamisa laha." Waktu seorang hamba itu ada empat, tidak ada limanya. Ni'matun, nikmat. Au baliyatun, atau bala. Ta'atun, taat. Au maksiatun, atau maksiat. Nah, kita kada lepas dari empat ini. Kadang-kadang kita berada dalam taat, berada di dalam maksiat, berada dalam nikmat, berada dalam cobaan. Nah, itu waktu kita yang melalui tiap hari. Tiap hari kita melalui datangnya empat hal itu. Walillahi 'alal 'abdi fi kulli waqtin minha haqqun, dan bagi Allah atas kita pada tiap-tiap waktu daripada empat itu ada hak yang mesti kita tunaikan. Empat perkara itu ada hak yang mesti kita tunaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, fa fin ni'mati asyukru. Bila datang kepada kita nikmat, di situ artinya Allah menuntut kita untuk bersyukur. Nah, bila datang kepada kita nikmat, Allah menuntut kita bersyukur. Maka nikmat ini kada beperaian. 24 jam kita kada lepas daripada nikmat Allah. Kita guring, kita bangun, kada lepas daripada nikmat Nikmat Allah. Nah, setiap nikmat itu Allah menuntut kita untuk mensyukurinya. Bila jam ini kita kada bersyukur, kada kawa dibayar ke jam berikutnya. Karena jam berikut itu mesti kita syukuri jua. Nah, jadi syukur itu kadada, kadada qadaannya, kadada. Lain hal ibadah zahir tadi. Kita malam ini kada bawirid, nah isuk siang ini dibayar, diqada, itu bisa. Nah, sembahyang zuhur terlambat dibayar, bisa. Nah, kalau hak waktu ini kita kada bisa membayarnya. Fafin ni'mati asyukru, pada nikmat itu Allah menuntut kita bersyukur. Wa fil baliyati, pada ujian, cobaan itu as-sabru, Allah menuntut kesabaran. Wa fit ta'ati, pada taat kepada Allah, Allah menuntut kita syuhudul minnah, menyaksikan anugerah Allah. Wa fil ma'siyati, pada waktu maksiat Allah menuntut kita at-taubatu ilallah, tobat kepada Allah. Nah, tobat kepada Allah. Nah, itu yang disebut dengan hak waktu. Haknya waktu. Jadi sebenarnya kita 24 jam itu kada bisa lupa kepada Allah. Nah, karena keadaan kita berputar antara empat itu. Di waktu kita taat lawan Tuhan, yang kita pandang itu adalah anugerah Allah kepadaku sehingga aku bisa taat. Bukan memandang kehebatan, kemampuan diri, tapi kita bisa beribadah, kita bisa nuntut ilmu, itu anugerah Allah yang diberikan kepadaku. Nah, itu syuhudul minnah. Bila kita berbuat maksiat, Allah menuntut kita tobat kepada Allah. Nah, tobat ini kadada jua qadaannya. Tobat itu kadada qada, mengqada tobat adalah kadada. Karena kita memperlambat tobat itu dosa yang lain lagi. Kan tobat itu wajibun alal faur, tobat itu wajib segera. Nah, kalau hari ini kita detik ini berbuat maksiat kepada Allah, detik berikutnya mesti tobat. Bila kita kada tobat, nah kita berdosa memperlambat tobat itu. Nah, jadi tobat itu kadada qadaannya jua. Sabar kadada qadaannya jua. Syukur kada kawa diqada jua. Bila kita kaluputan, kita kaluputan sampai akhir hidup kita. Nah, wa bihadzal ma'na, pada ini makna, qala alaihi salatu wassalam, Rasulullah bersabda, "Man utiya syakara, wabtuliya fasabara, wa zulima faghafara, wa aznaba fastaghfara, thumma sakat." Rasulullah bersabda, barang siapa yang diberi, bersyukur kepada Allah. Diuji, dia sabar. Dizalim orang, dia memaafkan. Berbuat dosa, dia minta ampun. Rasulullah diam sesudah itu. Sahabat bertanya, "Ma lahu ya Rasulullah?" Dapat apa dia? Kalau orang tuh diberi, bersyukur. Nah, diberi ujian, bersabar. Dizalim orang, memaafkan. Dapat apa inya? Nah, Rasulullah menjawab, "Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Mereka itulah orang-orang yang mendapat keamanan dunia dan akhirat, dan mereka itulah orang-orang yang dapat petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wa'lam annal qiyama bihuquqil awqat ala tamam yakadu an yakuna muta'azziran fi haqqil bashar. Ketahuilah bahwa mendirikan dengan hak-hak waktu secara sempurna itu hampir-hampir tidak bisa dilakukan oleh manusia. Artinya secara sempurna ini kita bisa, kawa. Nah, itu kada bisa kita lakukan. Dapat nikmat, syukur. Dapat musibah, sabar. Dapat taat, menyaksikan pemberian Allah, anugerah. Dapat maksiat, tubat. Setiap saat itu berputar lawan kita, itu hampir-hampir kada bisa dilakukan oleh manusia. Pasti ada lalai, terutama dalam mensyukuri nikmat itu. Terutama dalam hal mensyukuri nikmat. Itu kita kada bisa, kada mampu mensyukuri nikmat Allah. Karena nikmat Allah kada terputus daripada kita. Walakin yakhtassu birahmatihi man yasha. Nah, tetapi Allah mengkhususkan dengan rahmatnya itu orang yang Allah kehendaki. Artinya ada haja manusia yang mampu. Ada manusia yang mampu. Yang mampu hidup 24 jam dalam keadaan ingat kepada Allah. Tetapi itu yakhtassu birahmatihi, Allah menentukan rahmatnya itu man yasha, orang-orang yang dikehendaki. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi hikmah yang ke-208 ini intinya agar kita ini menjaga, memelihara waktu. Intinya itu, jangan membuang waktu dalam hal yang tidak menghasilkan kebaikan, menghasilkan pahala. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala beberapa kali mengingatkan tentang waktu. Contohnya, wal fajri, demi waktu subuh. Apalagi dalam Quran, wadduha, demi waktu pagi. Wal asri, demi waktu asar. Wal laili, demi waktu malam. Nah, wal nahari, demi waktu siang. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan kepada kita agar kita jangan lupa waktu itu. Jangan lupa waktu. Karena waktu ini bila mana liwat, kada akan terulang lagi kepada kita sampai mati kita. Kada terulang lagi. Nah, para hukama mengatakan tentang waktu. Ujar mereka, al-waqtu aghla ma yamlikuhul insan. Waktu itu adalah paling mahal yang dimiliki oleh manusia. Waktu. Waktu itu yang paling mahal yang kita miliki. Yang paling larang pemberian Allah kepada kita, nikmat yang zahir ini adalah waktu. Al-waqtu idza zahaba la yumkinu an yarji'a. Waktu itu bila sudah pergi, kada mungkin bebulik, kada mungkin kembali. Ini si waktu ini bila sudah inya bulik, kada mau datang lagi, sampai hari kiamat kada mau datang lagi. Al-waqtu la syai'a yumkinu amaluhu bidunil waqti. Apa pun perkara tidak akan bisa kita lakukan tanpa si waktu itu. Duit ada, awak sihat, tapi kadada waktu, kawalah. Kadada waktu. Habis waktunya. Walaupun kita baduit, walaupun kita sihat, walaupun kita kuat, tapi kalau kadada waktu, kada kawa napa-napa. Al-waqtu la syai'a yumkinu amaluhu bidunil waqti. Nah, tidak ada sesuatu yang mungkin dilakukan tanpa waktu itu. Al-waqtu la yumkinu takhzinuhu, waktu itu kada mungkin bisa disimpan. Nah, kawa ditabung waktu. Waktu disimpan, kada kawa. Sagan isuk haja kada kawa. Al-waqtu kas-saif idza lam taqta'hu qata'aka, waktu itu adalah laksana pedang, bila engkau tidak memutuskannya, maka engkau akan diputuskan. Nah, para muhibbin rahimakumullah, artinya kita ini dituntut, nah, supaya ingat kepada Allah dalam segala waktu, sesuai dengan keadaan yang diberikan Allah kepada kita. Kadang-kadang ingat kita kepada Allah itu berupa syukur. Kadang-kadang ingat kita kepada Allah berupa sabar. Kadang-kadang ingat kita berupa Allah menyaksikan pemberiannya. Kadang-kadang ingat kita kepada Allah, tobat kembali kepadanya. Nah, bila mampu kita demikian, makin banyak waktu yang kita isi demikian, maka makin mulia kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala.